Azul i tikkelt nniḍen, akka s lemɣawla kan, bɣiɣ ad ken-id-xebbreɣ belli teffeɣ-d une déclaration akken tfuk lmatch kan gar la JSK akked Galma, i terbeḥ la JSK, bien sûr. Ɛebdelḥaq Ben Cixa ixebber-d belli d lmatch-ines aneggaru di terbaɛt n la JSK, lmeɛna-s yeddémissionner. Ad ken-ǧǧeɣ ad teslem i la déclaration-agi, sya ad tt-id-nawi. Voilà. كاع القبايل الحرار، الحرار اللي وقفوا معايا، المسؤولين القراب عليا، le projet تاع مدان كان في المستوى، نشكرهم بزاف. وتعبنا، تعبت في عدة ظروف. كل سمانة أنا في دار الشرع، كل سمانة رابحين، ما مش عاجبهم الحال، خاسرين، مش عاجبهم الحال. هذه آخر مباراة. السلام عليكم. Voilà, sslam-as, yenna-d, نشكر كاع تيزي وزو، كاع القبايل الحرار، الحرار اللي وقفوا معايا، المسؤولين القراب عليا، le projet تاع مدان كان في المستوى، نشكرهم بزاف. وتعبنا، تعبت في عدة ظروف. كل سمانة أنا في دار الشرع، كل سمانة رابحين، ما مش عاجبهم الحال، خاسرين، مش عاجبهم الحال. هذه آخر مباراة. السلام عليكم. Voilà, teslam-d i Ben Cixa, yenna-yak mkul ssmana i dar ccreɛ, ɣef i ttekritikin, bien sûr, mačči d ccreɛ, mačči d ccreɛ n ṣṣeḥ, meḥsub, ɣef i ttekritikin, yenna-yak ɛyiɣ, yetɛeb, c'est-à-dire d ɛeggu, yexwa ɛeggu di leqdic-ines, yenna-d sakin-id, donc, d timlilit taneggarut-ines, mbeɛd imi terbeḥ la JSK dinna di Galma. Donc, bɣiɣ ad s-id-teslem akkagi. Donc, tura, bien sûr, les démissions, nekkni, tmurt-nneɣ, ad démissionner yiwen, umbeɛd ad s-zzin wiyiḍ, zemren ad t-convaincun belli ilaq ad yeqqim, u ilaq ad yexdem akka, u ilaq ad yeǧǧ. Yezmer lḥal, yezmer lḥal ad d-yuɣal. Donc, yezmer lḥal akka, yedisidi-d bac ad d-ifeggen iman-is cwiya d netta, ma tebɣam ad ruḥeɣ, aql-i ad ruḥeɣ, ha-t-a. Donc, ur neẓri ara tura. Bien sûr, ad d-nini kan yiwet lḥaǧa, aṭas n supporters i t-yettkritikин ɣef les choix tactiques-ines. D acu, jusqu'à présent, bon, les résultats mačči fazen, fazen, ils sont moyens. C'est vrai, la JSK attan deg umkan amezwaru, mais provisoire, xaṭer tirebbuyaɛ iǧehden sɛant akk timliliyin n leɛḍil, anta tirebbuyaɛ akini, d tid i d-ittikin les compétitions africaines, llant tid yesɛan jusqu'à quatre matchs de retard. L'USMA, Mouloudia Lezzayer, CRB, CSC, Paradou, aṭas yesɛan les matchs en retard. Donc, la place tamezwarut n la JSK, elle n'est pas vraiment nette, kan akka, c'est symbolique, et c'est tant mieux. Mais, quand même, leqdic yella, yella-d leqdic, on peut pas le nier, d acu, yesman ar tayeḍ, tettbeddil l'équipe, balak d ayen iḍuren cwiya tarbaɛt, diɣen llan kra n yimyuraren d lɛali-ten, malheureusement, ur d-ulin ara, ur ten-id-yessul ara. Llan wiyiḍ, ils sont médiocres, wigi tturaren, akka i t-id-qqaren, surtout les réseaux, wid yettabaɛen akk leqdicat n la JSK, qqaren-t-id, ils sont, c'est les fans n la JSK, donc qqaren-d awal-nsen, d lḥeqq-nsen ad t-id-inin, mais tura bac ad yedémissionner, ad yessiweḍ arma ad démissionner, c'est que dayen iḍaq fell-as, ur yezmir ara ad yeqbel kter n wayakini. Voilà, d acu bɣiɣ ad ken-id-xebbreɣ belli atan Ben Cixa yenna-d d lmatch-ines aneggaru ass-akini dihina di Galma. Voilà, i tikkelt nniḍen ur ẓriɣ ara ma tebɣam ad nɛiwed ad s-id-nsel i tikkelt nniḍen. نشكر كاع تيزي وزو، كاع القبايل الحرار، الحرار اللي وقفوا معايا، المسؤولين القراب عليا، le projet. coaching تاع مدان كان في المستوى، نشكرهم بزاف. وتعبنا، تعبت في عدة ظروف. كل سمانة أنا في دار شرع، كل سمانة رابحين، ما مش عاجبهم الحال، خاسرين، مش عاجبهم الحال. هذه آخر مباراة. السلام عليكم. Voilà, آخر مباراة akka t-id-yenna, c'est-à-dire timlilit taneggarut i yella f uqerruy-is, donc Ɛebdelḥaq Ben Cixa. Voilà, wid i d-ixedmen dihin, wid i d-ikecmen dihin, Saɛid Saḥeb i d-ixedmen un message, yenna-d Dieu merci. Saɛid Saḥeb yenna-d JSK, c'est pas une petite équipe. Abdelmajid Ayt Salem yenna-d heureux sont les ennemis de la JSK. Donc voilà, d aya kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akkagi srid, bac ad teẓrem belli Ben Cixa, i tikkelt nniḍen ad t-id-ɛiwdeɣ, yenna-d d wagi d lmatch-ines aneggaru. D acu nniɣ-awen i tikkelt nniḍen ad t-id-ɛiwdeɣ, yezmer lḥal les dirigeants n la JSK ad hedren yid-s, ad ttafqen yid-s, ma yella ad ṭṭfen, u diɣen ma netta ad yeqbel, yezmer lḥal les dirigeants n la JSK ad s-inin ur neqbil ara, ilaq ad teqqimeḍ. Mais donc netta diɣen est-ce que ad yeqbel neɣ xaṭi? Voilà, donc amek i leḥḥunt tlufa. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.